situashon ta asina aki ku nos ta sinti ku no laat mi kuminsá di komienso nos a kuminsá ku un referèndum na aprel ku a duna e miembronan un derecho pa afiliá na FTA. Nos a kuminsá negoshashonnan pero e miembronan ta sinti ku e gerensia ta bezig ta hungando un wega i ta tardando e proseso dor di cancel nan meeting i pa nos por keda kla mas lihé. I i e trato tambe na e miembronan ta bira un tiki diferente. E ora ei na e momen na na e situashon ei nos ta sinti ku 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 nan no nan no ta duna e miembronan e rèspèt dor di sinta negoshá. I e último awa pas hariña ta ku nos a pone un meeting i nan a bolbe kanselá i e ora ei sí e miembronan a bisa no nos ta para òf nos ta protestá. Nos a disi un protesta awe dies or, nos a sali un rato pafó pa demostrá e malkontento pa nos por sigui ku e posishon di negoshá e cao aki. Pero a sali afó i a kore bai bèk paden pa asina aki bin mediador, esei no ta un tiki manera kontradiktorio di lokual boso ke yega na dje, dor di mustra ku bo tin malkontento i pone preshon riba e dunadó di trabou? Wak, nos di FTA semper ta para tras di trahadornan. Nos nunka no ta no no ta promote e protestnan aki. Protestnan aki ta bin solamente ora ku no tin otro kaminda mas. Nos a nos a proponé un negosiashon ayera, e no a bai dor, e miembronan a bisa no ku nan kier sali pafó, nos a proponé pa bai mediador awe pa nos por yega na na un solushon pa sigui ku e negosiashonnan. Nos a haya un karta awe ku no, nan ke bai un biaha mas hasi un referèndum i e ora esei si nos ta kere ku ta un falta di rèspèt pa pa e miembronan ku kier keda kla ku un cao i p'esei e posishon awe ku nos a para pafó i tambe nos a bin mediador bèk pa sigui ku e diskushon. Bo ta yegando na algo konkreto si di a kaba mi ta mira òf un fecha ku kisas por tin algo pa e trahadó mes por tin den su man? No, nos no ta wak esei ainda, pero mi ta kere ku tanten ku tin un diálogo nos ta kere ku tin un solushon na kaminda. Men nos ta proponé p'esei, nos ta proponé e diálogonan aki. Nos no ta para tras di e manera ku e gerensia ta para, esei sigur ku no, i sigur nos ku ta traha ku e miembronan, e miembronan tampoko no ta sinti nan mes konfortabel ku e sistema aki. Ke men si bo ke keda kla, ban ban kaba kos, ban ban hasié, asina nos por trese pas den un un negoshi i hopi hende por ta ta wak FTA komo un komo hendenan fastioso, pero anos ta Ku kada kontrakto ku bo firma ta un pas bo a trese den bo kompania i ta esei ta nos trabou. Ku un kontrakto kolektivo dos, tres aña bo sa tres aña di pas bo tin i ta esei nos ta lucha p'e. Men ami ta bisa tuma e tempu ban negoshá i ban duna e miembronan i e gerensia un pas i kaba ku e koke.